Dia 's Muire dhaoibh a chairde agus fáilte thar n-ais go séasúr 3 de Chomhrá le hÓgie. Níorbh fhios agam nuair thosaigh mé na podchraoltaí seo go mbeadh na focail sin á rá agam ach sin againn. Agus liom don chéad phodchraoladh sa séasúr seo tá iriseoir, scríbhneoir i measc go leor rudaí eile, sin é Alex Hijmans. Dia 's Muire dhuit Alex. Cén chaoi a bhfuil tú, a Ógie? Deas castáil leat. An-mhaith. Agus tá Alex lonnaithe in sa Bhrasaíl. Cén pháirt den mBrasaíl, Alex? Tá cónaí orm i gcathair Salvador in oirthuaisceart na tíre agus tá cónaí orm anseo anois le, bhuel, tá sé ag tarraingt ar 14 bliana, tá mé ag ceapadh. Bhfuil? Wow. Tá. Shíl mé gur, shíl mé nár bhog tú ann go dtí cúpla bliain ó shin. Ní hea, ní hea. D'fhág mé, d'fhág mé Éirinn in 2007 mura bhfuil dul amú orm agus ag, ag deireadh 2007 a bhog mé go dtí an Bhrasaíl. Mhm. Agus cad, is as an Fhionlainn ó dhúchas tú, nach ea? Cinnte. Aha. Agus As an Fhionlainn agus as an Ísiltír, mar tá's agat an chaoi nach maith le cuid mhór daoine san Ísiltír. Cad é an difríocht? Bhuel, is ionann Is ionann, séard a deirimse i gcónaí ná gurb ionann Cúige Laighean a thabhairt ar Éirinn agus an Ollainn a thabhairt ar an Ísiltír, mar tá 12 chúige san Ísiltír agus tá dhá chúige ann, an Ollainn Thuaidh agus an Ollainn Theas, agus níl ansin ach dhá cheann as 12 chúige ach Tarlaíonn sé gur as ceann de na cúigí sin mise, so is cuma liomsa, tá go leor daoine ann agus ní thaitníonn sé leo má thugann tú an Ollainn ar an Ísiltír, ach is cuma sa tsioc liomsa. So, as an Ísiltír mar sin. As an Ísiltír, go díreach, sin a deirimse. Mar bímse, bímse i gcónaí PC. Agus cén saghas, conas mar atá an saol ansan in Salvador, cén saghas cathair í? Bhuel tá Salvador, sin í an tríú cathair is mó sa Bhrasaíl agus an rud is mó is dócha a dtabharfadh daoine suntas dó ná gur, deirtear gurb í seo an chathair is Afracaí ar an taobh eile den aigéan. Thart ar 89% de mhuintir na cathrach seo is daoine iad ar tugadh a sinsear anall as an Afraic mar sclábhaithe. So mise agus mo chraiceann bán, seasaimse amach go mór i measc na ndaoine dubha. Fós ag dul i gcleachtadh ar an téarmaíocht nua. Sin é, sin é. Sílim daoine de dhath is ea an ceann is déanaí, nach ea? Sin an ceann is déanaí, ach faighimse an-deacair an nath áirithe sin a rá. Ach deirtear má dhéanann tú rud ar bith faoi thrí go dtéann tú i gcleachtadh air, so b'fhéidir gur cheart dom níos mó úsáid a bhaint as an nath sin. Agus ar ndú is tír an-mhór í an Bhrasaíl agus is dócha tá tú ar an taobh eile ansan, bhfuil sé ar an gcósta? Tá, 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 tá an fharraige ar an trí thaobh anseo mar tá Salvador lonnaithe ar leathinis. Idir an idir an Atlantach Theas agus Cuan na Naomh Uile, nó Baía de Todos os Santos, mar a thugtar air i bPortaingéilis. Agus an in Salvador a bhí tú ann ó thús, an ea, nuair a bhog tú ann? Go díreach, go díreach, go díreach. An rud is spéisiúil is dócha faoin gcathair seo ná gur seo í an áit ar thosaigh an Bhrasaíl, seo an chéad phríomhchathair chomh maith. a bhí ag an mBrasaíl. Seo an áit ar thosaigh na Portaingéalaigh amach i dtús báire nuair a ghabh siad an chuid seo den domhan agus gur lonnaigh siad an Bhrasaíl ann. Ach scéal fada é sin. Scéal fada casta. Is dócha ábhar podchraoladh eile ar fad ar fad atá ansan. Go díreach. Ach an rud a mheallann a mheallann mise faoin gcathair seo ná go bhfuil go leor staire ag baint leis agus go bhfuil cuid mhaith den stair sin an-bheo ar fad. Mar a dúirt mé ar ball, 89% de mhuintir na cathrach seo is sin iad sliocht na ndaoine a tugadh anall san Afraic ina sclábhaithe. Tá, ar ndóigh, tá comhábhar eile, tá dhá chomhábhar eile sa mheascán agus sin sin na bundúchasaigh a mbíodh cónaí orthu sna bólaí seo fadó agus muintir na Portaingéile agus ó áiteanna eile san Eoraip chomh maith a lonnaigh sa Bhrasaíl ina dhiaidh sin. So tá meascán an-spéisiúil de dhaoine anseo agus is iad na daoine is mó a mheallanns mise. Tá rud éigin an-deas, an-fháiltiúil, an-te, más féidir an focal sin a úsáid, ag baint leis na, le dream na cathrach seo agus sea, tá mé anseo anois ar feadh 14 bliana mar a dúirt mé agus mothaím sa bhaile ann. Agus toisc, mar gur 89% den, is dócha, den eitneacht san ann, is dócha, bhfuil, bhfuil bhfuil cultúr éagsúil acu den gcuid eile den Bhrasaíl nó ceol éagsúil nó aon rud aon rud aon rud leo a bhaineann éagsúil? Go leor rudaí éagsúla ach an rud is mó b'fhéidir a rithfeadh leat ná creideamh. Tá creideamh Afra-Bhrasaíleach darb ainm Candomblé an-fhorleathan anseo agus is dócha go bhféadfá a chur i gcomparáid le Santeria na Cúba nó an vúdú a chleachtaítear in Haiti agus i gcathair New Orleans mar shampla. So tá agus reiligiún é sin atá an an-fhite fuaite le leis an saol laethúil so d'fheicfeá go leor is dócha comharthaí den nó fágann sé lorg ar an gcathair. go fisiciúil fiú amháin agus so tá sé an-spéisiúil is tá sé deacair a chur i bhfocail ar bhealach tá ach tá atmaisféar ar leith ar leith ag baint leis an leis an gcathair seo agus b'fhéidir go gcaithfeá cuairt a thabhairt uirthi le le sin a mhothú. Go bhfuil tá daoine meallta agat den gcathair cheana féin leis an méid atá ráite agat. B'fhéidir go bhfuil agus an dea-nuacht ná go bhfuil an chathair ag oscailt suas arís i ndiaidh na paindéime mar buíochas le Dia tá titim ag teacht faoi dheireadh ar líon na gcásanna den Covid agus 19 sa Bhrasaíl. Mar is eol duit bhí cúrsaí an-dona sa tír seo tá nach mór 600,000 duine tar éis bháis. Mo mháthair Brasaíleach féin ina measc. Ó, cathú orm sin a chloisint. Go raibh maith agat a Ógie. Is dócha go, ó, casas an scéal anois ach nuair a deirim mo mháthair Bhrasaíleach sin, sin í máthair m'iarchéile, m'iarfhear chéile, an fear a mheall go dtí an Bhrasaíl an chéad lá riamh mé. Breathnaím ar, tá muid scartha le roinnt mhaith blianta anuas ach is cuid den mhuintir go fóill mé, cuid den, agus breathnaím orthu mar mo mhuintir Brasaíleach, agus sin an fáth go ndeirim mo mháthair Bhrasaíleach. Ach fuair sí sin go ndéana Dia trócaire ar a hanam. Tá, fuair sí bás i mí na Márta. Ok, ok. Ach mar a deirim, tá feabhas ag teacht ar chúrsaí anois ó thaobh An lá ag gealú is dócha mar a déarfá. Tá, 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 tá. Agus a raibh, cén saghas leibhéal de dhianghlasáil a bhí ann, a raibh, raibh, raibh srianta dochta i bhfeidhm nó cosúil le b'fhéidir áiteanna san Eoraip nó raibh sé scaoilte go leor? Bhuel, Ógie, tá sé, tá sé fíor-aisteach. Is dócha gur, gur, go raibh sé, go raibh sé an-éagsúil ó chathair go cathair agus ó réigiún go réigiún. Mar shampla, bhí cuirfiú oíche i bhfeidhm i gcuid mhór áiteanna timpeall ar chathair Salvador ar feadh cuid mhór ama ach ní raibh sa chathair féin go dtí, bhuel, go dtí go ndeachaigh rudaí anuas i gceart. Agus bhí, is dócha, bhí, bhí iarracht, bhí iarrachtaí á ndéanamh ag gobharnóirí na stát agus ag comhairlí na cathrach srianta dianghlasála a chur i bhfeidhm ach mar is eol do chách. Ag an leibhéal is airde sa tír seo, ní raibh, bhuel, ní raibh Uachtarán na tíre seo róchabhrach ó thaobh an Covid de. Níor chreid sé ann, ní raibh ann ach slaghdán beag agus is dócha nár chabhraigh sé sin le cúrsaí agus is ar leibhéal áitiúil is mó a raibh dianghlasáil á cur i bhfeidhm. Bhí cuid mhaith, mar shampla bhí an bhí an ionad bhí an t-ionad aclaíochta dúnta ar feadh ar feadh cuid mhaith ama so bhí mé ag traenáil san árasán anseo ach an chuid an chuid eile den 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 saol bhí sé bhí bhí mar shampla bhí daoine in ann taisteal bhí daoine in ann an an t-eitleán a thógáil rud nach a bheadh doshamhlaithe is dócha i i gcuid mhaith tíortha san Eoraip. Chomh maith leis sin, d'éirigh liomsa cuairt a thabhairt ar an Eoraip i lár na paindéime, chuaigh mé go dtí an Ísiltír, áit eile a mbíodh, a raibh srianta, is dócha, nach raibh na srianta chomh daingean sin san Ísiltír agus a bhí in Éirinn. So bhí mise in ann eitilt ón mBrasaíl go dtí an Ísiltír agus ar ais i lár na paindéime. Ok, ok. Rud, agus... dála an scéil, nach mbeadh déanta agam mura mbeadh géarghá leis ó thaobh cúrsaí clainne, ach. Sea, bhí, is dócha go raibh dianghlasáil saghas éagsúil agamsa le hais mórán daoine in Éirinn. Agus bhí tú ag rá liom ansan ó chiana gur gur dh'fhorbair tú bua nó spórt nua i rith na dianghlasála. Go díreach, mar bhí mé saghas caillte nuair a nuair a dhún an t-ionad aclaíochta. Agus séard a rinne mé ná ná cheannaigh mé mála dornálaíochta ar líne agus lámhainní dornálaíochta agus thosaigh mé ag breathnú ar fhíseáin mar ar ndóigh ní raibh teacht ar ar mhúinteoir le linn na dianghlasála agus thosaigh mé ag múineadh dornálaíochta dom féin agus lean mé leis sin. Agus anois agus an t-ionad aclaíochta oscailte arís agus ranganna ceadaithe, tá mé ag déanamh ranganna dornálaíochta agus tá mé ag baint go leor taitneamh as. An-mhaith, an-mhaith. Agus cheannaigh mé féin mála dornálaíochta chomh maith i rith na dianghlasála agus chuir mé chuir mé ag taobh an tí anseo é ach sin sin an t-aon rud ní ní féidir liom dul amach nuair a bhíonn sé ag cur fearthainne. Bíonn orm fanacht leis an dea aimsir. Rud nach rud nach Cén fhad atá tusa ag plé leis an leis an spórt sin anois? Thosnaigh mé ansan b'fhéidir thimpeall ar 2013 b'fhéidir, 2012 agus ansan bhí. Tá níos cleachtaí ná mise. Bhí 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 cúpla troid agam suas tríd na blianta ansan. Fair play dhuit. Agus bhí ceann bhí ceann amháin agam i Luimneach agus bhí cúpla ceann sa mbaile leis an gclub. dornálaíochta sa mbaile chomh maith. Saghas rudaí carthanachta. Club dornálaíochta sa Rinn, an bhfuil? Tá club dornálaíochta i nDún Garbhán, tá, tá ceann, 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 bíonn, bíonn, bíonn comórtas an-mhór acu i nDún Garbhán. Bhí, bhíodh Katie Taylor agus Kellie Harrington agus Aidan Walsh agus na daoine sin ar fad ag troid ag an Corn Ceilteach a thugtar air agus tarraingíonn sé foirne chomh fada leis an Astráil. go dtí an go dtí an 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 um, uh, an comórtas ann agus uh, is, uh, is, uh, is, is club beag atá ann ach tá sé tá sé an-ghníomhach. Mm -hmm. Tá sé sin spéisiúil mar an, an bhean um, mar luaigh tú Katie Taylor agus Katie Harrington. Katie, Katie Harrington. No, Katie Harrington a bhuaigh sna, sna Cluichí Oilimpeacha nár bhuaigh. Kelly Harrington, sin é. Kelly, Kelly Harrington, yeah. díreach, bhí mé ag meascadh suas na n-ainmneacha. Anois tá sé spéisiúil mar An bhean a chaill an troid sin di, is as an gcathair seo í, Beatriz Ferreira. Agus tá an dornálaíocht agus go háirithe i measc na mban. Go deimhin, an múinteoir atá ag tabhairt na ranganna san ionad aclaíochta a mbímse ag cleachtadh ann, is bean atá inti. Agus so is spórt an-mhór í an dornálaíocht anseo i gcathair Salvador. Agus an chathair, an cathair saibhir, shaibhir í nó an bhfuil bochtanas ann nó? Ceann de na cathracha is boichte sa tír, Ógie. Ní dóigh liom gurb í an chathair is boichte í ach tá sí i measc na gcathracha is boichte agus is foréigní chomh maith. Ó an ea? Is baolach. Yeah. Um, agus ansan um, is dócha go bhfuil bhfuil sibh uh, i lár an tsamhraidh ansan nó bhfuil sibh san earrach nó tá sibh féin? Meánlíne, nach bhfuil? Go díreach, yeah. Tá, dála an scéil, ag filleadh ar scéal na dornálaíochta, an fear, an fear a bhuaigh, tá mé ag déanamh dearmad ar an rannóg ina bhí sé troid, ina raibh sé ag troid ag na Cluichí Oilimpeacha, Hebert Conceição as an gcathair seo chomh maith é. Chomh maith. Agus tháinig sé sin chun cinn os rud é go raibh muid ag trácht ar chúrsaí bochtanais agus a leithéidí. Tháinig sé sin chun cinn i dtogra sóisialta a bunaíodh anseo i gcathair Salvador na blianta fada ó shin agus a chothaíonn dornálaithe óga. So, sampla an-mhór is dócha é d'óige na cathrach seo gur éirigh leis bonn óir a bhaint amach ag na Cluichí Oilimpeacha. Ach sin go díreach tá muid faoi faoi bhun nó faoin faoin ar an taobh ó dheas den den mheánchiorcal. So tá muid san earrach is dócha ach nó well idir gheimhreadh agus earrach ach tá sé thart ar 25 26 chéim Celsius. Ó, go sábhála Dia sinn. Ní thiteann an teocht anseo faoi bhun céim agus 20. Go hálainn. Ní haon ionadh nár fhill tú abhaile. B'fhéidir é, b'fhéidir é. Agus sin ceann de na rudaí a mhotháim uaim. Tá, tá, tá. Ach sin ceann de na rudaí a mhotháim uaim dá mbogfainn ar ais go dtí an Eoraip an aimsir. Mar ní amháin go bhfuil an aimsir, go mbíonn sé te anseo ach bíonn an aimsir an-seasmhach. An t-aon rud amháin a mhothaím uaim ná toirneach. Ar chúis éigin nach raibh ceist orm cén fáth, ní bhíonn toirneach anseo riamh agus mothaím uaim stoirm toirní mhaith. Agus níor bhuail an spéirling sin an Bhrasaíl ansan ar aon chor, an ceann a bhí sa. Níor bhuail, níor bhuail. Ní bhíonn, ní bhíonn spéirlingí ná creathadh talún nó bolcáin anseo, ní bhíonn a leithéid, ní bhíonn, bhuel, bíonn tubaistí nádúrtha anseo ó am go chéile ach is dócha gurb é an duine is mó is cúis leo. Tá go leor fadhbanna sa tír seo le go leor fadhbanna sóisialta, deirim ar an gcaoi sin é, ach fadhbanna leis an nádúr, spéirlingí agus a leithéid, buíochas le Dia níl siad sin ann, níl siad forleathan. Agus iriseoireacht atá tú ag plé leis fós, ab ea? Bím, is dócha. Bím idir dhá chomhairle. na laethanta seo ar cheart dom iriseoir a thabhairt orm féin a thuilleadh mar colúnaíocht is dócha an chuid is mó de a mbím ag plé léi faoi láthair. Scríobhaim dhá cholún in aghaidh na seachtaine do Thuairisc stad ie agus déanaim corr-alt do Chomhar. Ach colúin is dócha seachas tuairiscí a bhíonn iontu. So, is dócha go gcuirfinn síos orm féin faoi láthair mar cholúnaí agus mar scríbhneoir ficsin. Agus tá go leor, go leor leabhar scríte agat, Favela ansan mar gheall ar an mBrasaíl nach ea, agus Aiséirí agus Gonta agus an ceann is déanaí Idir Dhá Thír, nach ea? Go díreach. Agus agus d'aistrigh tú Cré na Cille go hOllainnis, nach ea? D'aistrigh. Eachtra ar leith a bhí ansin. Caithfidh mé ceist a chur ort mar gheall air sin. Bhí sé bhí sé spéisiúil, bhí sé spéisiúil a Ógie. Sé an chaoi Tá mise mar sin mar seo le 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 leabhair deirtear leat gur gá duit iad a léamh, diúltaím iad a léamh conas gan. Ní ní chuirim spéis tá mé ar an gcaoi céanna le scannáin má má deireann duine liom bhuel caithfidh tú breathnú ar an scannán seo, cinnte nach mbreathnóidh mé ar an scannán sin agus bhí mé ar an gcaoi sin i gcónaí le Cré na Cille mar ar ndóigh mórshaothar an Chadhnaigh, seans an scríbhneoir is fearr dár shaothraigh sa Ghaeilge riamh, agus a leithéid agus a leithéid agus a leithéid. Dhiúltaigh mé an saothar a léamh ar feadh na mblianta, go dtí gur, cé go ndeachaigh mé ag breathnú ar ar an dráma sa Taibhdhearc, nuair a léiríodh sa Taibhdhearc é blianta fada ó shin, agus bhain mé sult as. Ach ansin nuair. Bhí tráth ann nuair a raibh Cló Iar-Chonnachta, an dream a bhfuil na cearta ar Chré na Cille acu faoi láthair, bhí siad sin i mbun feachtais is dócha ar fud na hEorpa ag iarraidh. Cré na Cille a aistriú i dteangacha éagsúla de chuid na hEorpa. Agus ansin, ar an gcaoi sin, rinne teach foilsitheoireachta san Ísiltír teagmháil liomsa. Chuir siad ceist orm an mbeinn sásta Cré na Cille a aistriú agus an chéad rud a rith liom ná, Ó, níl mé ag iarraidh seo a dhéanamh. Thuigfinn duit. Agus ansin chuaigh mé ar shiúlóid fhada agus dúirt mé liom féin, ach Alex, is tusa an tÍsiltíreach a labhraíonn Gaeilge, sin an leasainm a bhí orm i gcónaí in Éirinn. Agus mura n-aistreoidh tusa é, cé a aistreoidh é? Agus is cinnte go bhfaighidís duine éigin chun é a aistriú agus Cén chaoi a mhothóinnse ansin? Sin í an cheist a bhí á cur orm féin agam le linn na siúlóide sin. Is dócha go bhfaigheadh siad duine éigin chun é a aistriú go Béarla agus an ó Bhéarla go Go díreach, go díreach, go díreach, go díreach. So, chinn mé ansin go dtabharfainn faoi, dúirt mé leo go dtabharfainn faoi agus is dócha gur thóg sé b'fhéidir, bhuel, ag tarraingt ar 2 bhliain. orm an saothar a aistriú agus d'athraigh mé m'intinn go hiomlán faoin saothar mar chuaigh sé i bhfeidhm orm. Agus rud a rith liom mar aisteach go leor, bhí mé á aistriú go hÍsiltíris ach bhí mé anseo sa Bhrasaíl agus go leor de na comhráití sin i gCré na Cille, Mheabhraigh siad na comhráití dom a bhíonn ag mo chuid comharsana anseo lena chéile ag béiceach mar bíonn bíonn na fuinneoga i gcónaí ar oscailt sa Bhrasaíl agus bíonn na bíonn na mná timpeall timpeall sa sa chomharsanacht seo bíonn siad i gcónaí ag screadaíl ar a chéile agus ag béiceach lena chéile agus ag tabhairt amach faoina chéile agus a leithéid agus just rith sé liom cé chomh cé chomh huilíoch agus atá saothar an an Chadhnaigh. I gCois Fharraige, ar ndóigh, atá Cré na Cille lonnaithe ach i ndáiríre d'fhéadfadh sé a bheith lonnaithe in áit ar bith mar bíonn an léargas a thugtar ar nádúr an duine sa saothar. Tá sé iontach ar fad agus dúshlán ar leith a bhí ann ar ndóigh é sin a léiriú agus ar ndóigh tá a fhios againn uilig go bhfuil rudaí do-aistrithe ag baint le cuid den teanga. Ach rinne mé mo dhícheall é a thabhairt slán in Ísiltíris agus daoine a léigh an saothar agus, bhuel, dúirt siad liomsa ach céard a déarfaidís? Dúirt siad liom gur bhain siad sult as. Ach, so, yeah, eachtra ar leith a bhí ansin. Bhí orm ceist a chur mar gheall air sin mar bhí sé sin ar intinn agam le tamall fada anois. Bhfuil sé léite agat féin? Chonaic mé an dráma cosúil leat féin. Cosúil liom féin. Mholfainn dhuit an saothar a léamh, mholfainn dhuit é. Tá sé ar an liosta lá éigint. Ach ós rud é go bhfuilimid ag labhairt mar gheall ar chúrsaí scríbhneoireachta ansan, ba mhaith liom a bheith leithleasach is dócha agus agus labhairt labhairt ar ar chúrsaí cruthaitheachta agus cúrsaí scríbhneoireachta is dócha ar feadh tamaillín ach Coinnigh ort. Mé féin go pearsanta ní maith liomsa má chuireann duine éigin ceist ormsa cad atá scríofa agat fé láthair bíonn an-dhrogall orm labhairt mar gheall air. An mbíonn an drogall céanna ortsa? Tuigim sin ach, bhuel, tá mé, déanaim é, má dhéanaim as mo stuaim féin é, tá mé, tá mé ceart go leor faoi ach má, tá mé ag ceapadh gur, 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 gur gá do scríbhneoir a bheith thar a bheith cosantach mar gheall ar an saothar a bhíonn idir lámha aige ag an nóiméad sin mar is dócha má sceitheann tú go leor, an iomarca den, den méid atá scríofa agat, ní éireoidh leat é a scríobh mar beidh sé beidh sé á insint agat i bhfocail, beidh sé beidh sé á chur i bhfocail agat cheana féin agus is dócha nuair a dhéanann tú iarracht ansin an méid a theastaíonn uait a rá a chur i bhfocail ar ar pháipéar nó ar scáileán do do ríomhaire ní ní éireoidh leat chomh maith sin mar beidh sé ráite agat cheana féin agus beidh tú ag déanamh athrá ort féin. Sin an teoiric atá agamsa faoi faoi sin. Agus chomh maith leis sin, má theastaíonn ó dhaoine fáil amach céard atá á scríobh agam, ba cheart dóibh mo chuid leabhar a léamh seachas ceist a chur orm. Sin taobh eile den scéal. An eagla a bhíonn ormsa nuair a chuireann daoine an cheist sin orm ná má insím an scéal dóibh agus ansan muna bhfuil sé muna bhfuil sé críochnaithe agam go fóill tá eagla orm ná críochnóidh mar mar tuigeann tú féin mar scríbhneoir bíonn an méid sin a scríobhann tú ná éiríonn leat é a chur i gcrích agus sin an eagla a bhíonn ormsa má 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 bíonn bíonn saghas set up ar siúl agam chun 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 go dtitfinn. Sin an eagla a bhíonn orm. Ach um, cad é an, an, um, an, an bhfuil próiseas ar leith agat um, maidir le scríobh? Mar an próiseas atá agamsa ná bím ag smaoineamh mar gheall ar pé rud atá le scríobh agam, gheobhainn a bheith ag smaoineamh mar gheall air ar feadh b'fhéidir bliain nó 2 bhliain nó 3 bliana agus ní go dtí go bhfuil sé ar fad ar fad ar fad oibrithe amach agam i mo cheann nó i m'intinn go gcuirim peann le páipéar. Sin an is dócha an nós atá agamsa ach n'fheadar mé is dócha nósanna difriúla ag daoine difriúla, nach bhfuil? Cinnte, agus ghabhfainn chomh fada lena rá go bhfuil nósanna difriúla ag saothair éagsúla agus ní ionann an próiseas scríbhneoireachta a bhíonn agam le gach saothar. An saothar atá idir lámha, an t-úrscéal atá idir lámha agam faoi láthair, tá sé cosúil leis an leis an bpróiseas a ndearna tusa cur síos air ar ball beag. Tháinig an smaoineamh, rith an smaoineamh liom b'fhéidir 7 mbliana nó 8 mbliana ó shin agus bhí, bhuel, bhí sé á iomramháil i m'aigne agam ar feadh b'fhéidir 2 bhliain nó mar sin agus ansin thosaigh mé ag tógáil nótaí, thosaigh mé ag scríobh agus ansin bhí an chéad dréacht agam agus anois tá mé ag déanamh eagarthóireachta ar an naoú dréacht déag, níl mé cinnte. Níl sé críochnaithe fós. Seo an saothar is, well, is mó atá ag tabhairt trioblóide dom ach an saothar is mó atá, bhuel, atá ag tabhairt sásaimh dom chomh maith mar scríbhneoir. Ach bhí Scríobh mé leabhar eile agus bhí an, is dócha go raibh an conradh sínithe sular, sular thosaigh mé i mbun pinn fiú amháin agus bhí spriocdháta agam agus ní raibh rogha agam ach peann a chur le páipéar agus féachaint céard a thiocfadh amach. Bhí, is dócha go raibh an, Bhí an cnuasach gearrscéalta sin a luaigh tú ar ball, an cnuasach, an saothar deireanach uaim i nGaeilge, idir dhá thír. Bhí sé ar an gcaoi sin, bhí conradh ann chun chun cnuasach gearrscéalta a chur ar fáil. Tá mé ag ceapadh go raibh ceann amháin acu scríofa agus bhí bliain nó mar sin agam chun na cinn eile a scríobh agus a chinntiú go mbeadh téama lárnach éigin ann. So. Bhí, bhí brú orm leis an, leis an gceann áirithe sin ach mar sin féin bhí mé, bhí mé, bhí mé sásta leis. So tá, tá mé ag ceapadh go bhfuil, go mbaineann próiseas dá chuid féin le gach saothar agus d'fhéadfadh sé sin a bheith an-éagsúil ó shaothar go saothar. Agus an, an mbraitheann tú má thá Má tá spriocdháta agat, má tá brú á chur ort, an mbraitheann tú gur go gcuireann sé sin isteach ar an bpróiseas cruthaitheachta nó an gcuireann sé Ní chuireann. Ní chuireann, no. Cuidíonn sé, cabhraíonn sé liom, caithfidh mé a rá. Agus duine mise a chloíonn le spriocdhátaí chomh maith. Oh. So bím an, bím an-dian orm féin. Mura mbaineann liom féin. Bím, bím an-dian orm féin agus Bím, os rud é nach bhfuil an saothar a bhfuilim ag plé leis faoi láthair, níl sé díolta agam le teach foilsitheoireachta ar bith go fóill agus tá mé á scríobh in Ollainnis, in Ísiltíris ba cheart dom a rá. Agus sin rud nua dom chomh maith mar tá 7 gcinn de leabhair foilsithe agam, ceann amháin i mBéarla agus 6 cinn i nGaeilge ach níor scríobh mé oiread agus leabhar i mo theanga dhúchais go fóill agus sin rud a theastaigh uaim a dhéanamh. So sin an fáth go bhfuil mé ag plé leis an saothar seo in Ísiltíris ach níl sé díolta agam le Tá gníomhaire litríochta agam san Ísiltír ach níl sé agus tá spéis aici sa saothar ach níl sé díolta le le teach foilsitheoireachta ar bith go fóill agus dá bharr sin níl spriocdháta agam ach bím ag tabhairt spriocdháta dom féin. Ionas go ionas go suífidh mé síos agus go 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 gcoinneoidh mé i mbun oibre. Agus bhfuil aon suim agat aon rud a fhoilsiú i bPortaingéilis? Ó, is rud é go bhfuil an cheist á cur agat, an saothar áirithe seo, tá mé ag iarraidh é a scríobh i bPortaingéilis chomh maith. Chuir mé tús leis ach ansin d'iompaigh mé, bhuel, sé an chaoi go raibh, bhí leagan in Ísiltíris agam agus thosaigh mé á aistriú go Portaingéilis agus ansin le linn an phróisis aistriúcháin sin rith sé liom nó chonacthas dom go raibh feabhas ag teastáil ón mbunleagan Ísiltíris agus d'fhill mé ar an mbunleagan Ísiltíris ach tá sé i gceist agam an leagan i bPortaingéilis a chríochnú chomh maith. Le cabhair ó chara nó beirt mar ar ndóigh ní hí an Phortaingéilis mo theanga dhúchais ach oiread ach bhuel tá sí tar éis 14 bliana tá sí agam agus tá mé in ann scríobh inti ach is dócha go dteastóidh barr feabhais ón saothar. Agus bhfuil mórán, is dócha, bhfuil caighdeán Portaingéilis ann nó bhfuil, is dócha go bhfuil difríochtaí idir an Portaingéilis a labhraítear sa cheantar san den Bhrasaíl agus is dócha ceantracha eile thimpeall na Brasaíle agus an Phortaingéilis a labhraítear sa Phortaingéil. Go díreach, go díreach. Ní ghabhfainn chomh fada lena rá gur dhá theanga éagsúla iad Portaingéilis na Portaingéile agus Portaingéilis na Brasaíle, siad an dá theanga chéanna iad. Ach tá sin ráite, tá na difríochtaí níos mó eatarthu ná mar a bheadh na difríochtaí, mar shampla, idir Béarla na hEorpa agus Béarla Mheiriceá. Bheadh na difríochtaí níos níos mó agus bheadh an ghramadach an-éagsúil ar fad chomh maith. Leis an rud atá spéisiúil faoi faoi Phortaingéilis na Brasaíle ach Portaingéilis an cheantair seo, cathair chathair Salvador ach go háirithe, ná go bhfuil ná go bhfuil go leor tá go leor focal iasachta ón Afraic agus ó theangacha bundúchasacha inti. So, arís eile, ní ghabhfainn chomh fada lena rá gur saghas criól atá á labhairt againn anseo, ach tá sí éagsúil go maith ón gcaighdeán agus tá an difear idir an teanga scríofa agus an teanga labhartha ollmhór. Agus sin ceann de na deacrachtaí is mó, is dócha, a bhíonn ag daoine nach bhfuil Portaingéilis acu agus a thagann chun na Brasaíle chun Portaingéilis a fhoghlaim. Foghlaimíonn siad an caighdeán mar céard eile a bheadh na scoileanna in ann a mhúineadh dóibh. Ach ansin téann siad chuig an chuig an mbácús nó chuig an ollmhargadh agus ní bhíonn siad in ann comhrá bunúsach a bheith acu i bPortaingéilis leis na daoine atá ag obair ann mar tá tá an difear idir an teanga scríofa agus an teanga labhartha chomh mór sin. Bhí an t-ádh liomsa nár fhreastail mé, tá sé an chaoi gur ar fhoghlaim mise Portaingéilis tá sé an-éagsúil ón chaoi ar fhoghlaim mé Gaeilge agus an chuid eile de na teangacha atá agam. Ó bhéal amháin a d'fhoghlaim mise mo chuid Portaingéilis, d'fhoghlaim mé í ó mhuintir m'iarchéile go bunúsach. Agus an tslí is nádúrtha is dócha. An tslí is nádúrtha agus an rud is greannmhara ná go raibh sé bhí sé siúd ag obair i scoil Phortaingéilise d'eachtrannaigh. Agus níor fhreastail mé ar an teanga. Bhuel, casadh ar a chéile, ní ansin a casadh ar a chéile muid, ach tharla ceann de chomhtharlúintí an tsaoil is dócha, i ndiaidh dó aithne a chur ormsa, fuair sé post san áit sin. Ach níor fhreastail mise ar oiread agus rang sa scoil sin riamh mar mar b'eisean a dúirt liomsa, bhuel, sé an chaoi go, bhuel, tagann na daoine anseo, tagann siad anseo, bíonn siad ag freastal ar ranganna ar feadh sé seachtainí agus ansin téann siad chuig an, chuig an, chuig an mbácús agus ní bhíonn, ní bhíonn siad in ann an comhrá a leanúint. So, uaidh siúd agus óna, óna mhuintir agus is dócha ó na, na daoine eile timpeall orm. a d'fhoghlaim mé Portaingéilis mar agus ní bheadh rogha ar bith agam ach mar tá sé an-deacair is dócha in Éirinn do dhuine in Éirinn nó san Eoraip go deimhin a shamhlú go bhfuil áit ar domhan nach labhraítear Béarla ann. Ní labhraítear Béarla anseo. Oiread daoine a thug cuairt ormsa as an as an Eoraip a raibh alltacht orthu faoi sin. Mo mhuintir féin mar shampla a shíl go mbeadh siad in ann comhrá bunúsach a bheith acu le muintir na háite i mBéarla. Lean siad orthu ag labhairt i mBéarla agus níor thuig. mo chuid cairde tada mar ní bhíonn Béarla acu. Daoine aonteangacha iad muintir na Brasaíle, bhuel, 99% de mhuintir na Brasaíle agus an Phortaingéilis amháin a bhíonns acu. Agus cár ar casadh le ar chéile sibh in Éirinn nó ar thug tú cuairt ar an ar an bPortaingéil bhí mé chun rá ar an mBrasaíl. Bhuel, é sin a tharla. Bhí mé ag obair le TG4 ag an am agus ar chúis fostaíochta éigin ní raibh siad sin in ann conradh a bhí agam, bhuel, síneadh a thabhairt dom ar an gconradh áirithe sin agus bheadh orm dul ar saoire go bunúsach ar feadh 3 mhí agus teacht ar ais. Níl fhios agam an dtaitneoidh seo an dtaitneoidh sé leo é sin a chloisteáil ach b'in an chaoi a tharla. Bhí orm nach cuma tá sé na blianta fada ó shin. Bhí orm imeacht liom go bunúsach ar feadh 3 mhí agus rith sé liom go mbeadh sé go deas cuairt a thabhairt ar an mBrasaíl arís mar bhí mé ann cheana. So chuaigh mé ag taisteal timpeall na tíre agus casadh Nilton, m'iar-fhear céile orm anseo i gcathair Salvador. Tríd, ar chuala tú trácht riamh ar couch surfing? Chuala, cinnte, aha. Bhuel, bealach é sin, níl fhios agam an bhfuil sé fós ann tar éis na paindéime. N'fheadar, ach bhíodh aip ann, ná raibh, nó suíomh Nó suíomh idirlín, ní raibh aipeanna ann ag an am ach suíomh idirlín agus bhí tú in ann cineál aithne a chur go digiteach ar dhaoine san áit a mbeifeá ag tabhairt cuairte uirthi agus ansin d'fhéadfá comhrá a bheith acu leo agus agus b'fhéidir fanacht ar an dtolg acu. Sin a rinne mise, sé an chaoi go raibh Nilton, bheadh sé sin ar dhuine den, is dócha, den 1%, 1% de mhuintir na háite a mbeadh Béarla acu, mar bhí sé sin, bhí sé sin ag iarraidh feabhas a chur ar a chuid Béarla agus an fáth go ndeachaigh sé sin ar ar an suíomh sin, ar Couchsurfing ná b'in é an bealach ab éasca dó é. le feabhas a chur ar a chuid Béarla. Eachtrannaigh fanacht ar an dtolg i dteach a mhuintire agus bheith ag comhrá leo i mBéarla agus b'in é an chaoi ar casadh ar a chéile muid. An-mhaith. Agus luaigh tú ansan cúrsaí teangacha, cé mhéad teanga atá ar do thoil agat? Tá an Ghaelainn pé scéal, tá Béarla, Ísiltíris, Portaingéilis. Sin iad. Sin iad, sin iad. Tá mé, ó tá mé in ann nuachtán a léamh i bhFraincís nó sa Ghearmáinis ach mar rinne mé ar scoil iad. Chomh maith le Sean-Ghréigis, ní bhíonn nuachtáin ar fáil sa Sean-Ghréigis. Tá Delta agus an Laidin agus an Laidin. Agus bhí tráth ann nuair a bhí mé ag freastal ar an Léann Ceilteach go raibh orainn tabhairt faoin mBreatnais. Ach sea, ní teanga í sin a mheall riamh mé. An-mhaith. Agus bhí tú, chuaigh tú ag taisteal ansan ar feadh 3 mhí, bhí tú agus is dócha go bhfuil an-chuid taistil déanta agat thimpeall an domhain, an bhfuil? Tá, is dócha, agus mothaím uaim ar bhealach, ar ndóigh mothaíonn chuile dhuine cúrsaí taistil uathu is dócha faoi láthair. So níl fhios agam go fóill cé chaoi a mbeidh cúrsaí taistil amach anseo ach ceann de na rudaí is mó a thaitníonn liomsa óg ná taisteal ar thraenachaí. Feictear dom go b'in an bealach is deise nó bád farantóireachta chomh maith ach tá mé an-tugtha don taisteal ar thraenachaí agus an rud is mó a theastaíonn uaim a dhéanamh anois ná an chéad uair eile agus beidh mé ag dul ar saoire ná turas fada traenach a dhéanamh. Mm, yeah. Bhí mé ar, bhí, bhí mé ar thraein in, in, in India um, bliain amháin agus bhí mé ag taisteal thar oíche ó, ó Delhi go, ní cuimhin liom cén t-ainm atá ar an gcathair anois ach uh, an cathair ór, an chathair órga a, a, a ghlaonn siad air mar leasainm, tá sé thuas in aice le teorainn na Pacastáine ach mm -hmm. um, bhí mar, bhí grúpa againn ann agus bhí mar taisteal agus bhí uh, uh, bhí na. Bhí gach éinne saghas, bhí alltacht orthu mar gur mar go raibh na lucha ag rith thar cosa dhaoine ar na traenacha agus daoine istigh sa leaba agus agus cockroaches ar ar an mballa is gach rud agus bhí sé ag cur isteach ar dhaoine agus bhí daoine bhí béicíl ar siúl gach aon gach aon dara nóiméad ar an traein i rith na hoíche nuair nuair a rithfeadh luch thar dhuine éigin is gach rud bhí sé Ní raibh mé san India riamh so um, uh, ach bhí mé ar traein um, sa, sa Bhrasaíl um, aistear fada traenach gur féidir a dhéanamh anseo agus well, ní raibh um, ní raibh luchóga ann ach bhí daoine ag béicíl cinnte. An-mhaith. Bhuel, ba bhreá liom leanúint ar aghaidh ag labhairt leat, Alex, mar tá scéalta agus tá go héiread atá á rá agat an-shuimiúil ar fad ach is dócha is dócha go mbeidh orainn deireadh a chur leis an leis an eagrán áirithe seo den gcomhrá ach go raibh míle míle maith agat as a bheith ag labhairt liom agus. Míle fáilte romhat, Ógie. An-mhaith. Go deas. Ar ndóigh, míle buíochas le Foras na Gaelainne chomh maith mar gan Foras na Gaelainne ní bheadh an podchraoladh seo á chur amach againn agus go dtí eagrán 2 ar go dtí eagrán 2 i séasúr 3 a chairde, slán go fóill.